สวัสดีครับอากาศวันนี้ลบ 3.5 ครับ and snowstorm เฮ้ย It's a little bit cold today. Last night it was much more wind. Right now it's not really bad, but it's snowstorm. Snowstorm.